seo ar an nua chuma scríbniú féin ar teidir lasú crí. Tá 6 clúb na míniú gceist leis an ar an seo, más an féin goil sa faoi argadrih le na deanga dúchas, agus tá Justin term goil sa faoi colony. So, Jenny Sús mar agna hain gur bhfuil mai bhfuil so.